kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chu. Leilung toh lungsin hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la asa jing ui. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding ni ngaiyin agaldoh ui. O, Eden thah nom a chun neipui jin lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Amen. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chu. Phat hi akim jingin leinopna amang jin. Leiset a kipana akim thei pon. Pakai hung lengin o, ni loupi lhunsah in. Genthei chaten leiset kimna adalha lou. Amen. O, Eden thah nom a chun neipui jin lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chun. Na dinga thohten chu gam chu akinepin. Lei kipana adiuva pah thei lou. Zion mipi ho le lungsetna lelbel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave jing pon. O, Eden thah nom a chun neipui jin lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chun. Leilung toh lungsin hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la asa jing ui. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding ni ngaiyin agaldoh ui. O, Eden thah nom a chun neipui jin lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chun. Phat hi akim jingin leinopna amang jin. Leiset a kipana akim thei pon. Pakai hung lengin o, ni loupi lhunsah in. Genthei chaten leiset kimna adalha lou. O, Eden thah nom a chun neipui jin lang. Lunghel a khenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngaita pouvinge na gam ma chun. Dinga thohten chu gam chu akineppi. Lei kipana adiuva pah theilou. Zion mipi ho le lungsetna lelmel chu. Ni loupi hung kilang ding chu avenchim pon. O Eden thanom a chun neipui jin lou. Lunghel a khenpi saho toh kilen khom le. Kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge nagam a chu. Leilung don lungjin hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la asa jing ui. Adiuvin khovah hen Salem thanom a chun. Napuikhomna ding ni ngaisin agaldot ui. O Eden thanom a chun neipui jin lou. Lunghel a khenpi saho toh kilen khom le. Kipanau kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge nagam a chun. Hallelujah. Nilhum ngailou Zion khopi. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Nilhum ngailou Zion khopi. Ngaisin kamau kakap sun nitinin. Mon loupi silin le ngun lhatsate. Kei dia jong mun um nang chu gam a chu. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin. Ahoina seijou lou. Hoina jouse sangin. Hoina jouse sangin. Lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkhamna dinge. Nilhum ngailou Zion khopi. Amen. Ngaisin kamau kakap sun nitinin. Mun loupi silin le mun lhatsate. Kei dia jong mun umnam chu gam a chun. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset Pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkhamna dinge. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho jouse le, amuna Lhagao mei ti dinga hung kalsong nu le pa, u le nao te ho jouse, ibonchauvin Pakai Jesu Christa minin nikho pha, nikho pha imusah u hatchungnung Pathen thangvahna eipeh uve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in umhen. Tuni hi kimanchahna diu program chomcha in phongdoh kating. Taona eilamkaipeh diu hi Pastor Thangmang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding hi Golhanglena, GMFDI, anina Pa Thonglen, athumna Anu Vava hung hi ding ahin, amaho masang chana chu Bible sim ding Nu Kimvah hung hi ding ahi. Cheng chu gonsana nam diuvin, Pakai minin kihetsah uvin. Taona masangin Bible chang khat le ni kahin simdoh nomin. Potdoh bu, bung 4, chule bung 14na a, chang 1 chang 2 toh kahin lah nomin. Sim pan tau hite. Pakaiyin Israel mite ahung vil kit in, bolgenthei a aumnau amutai, ti thu ajahdoh phat uvin, abohkhum uvin, Pakai chibai aboh tauve. Kicha hih uvin, pangdat uvin, chule vetauvin, tunia hi Pakaiyin nangho dinga nahin bolpeh dingu huhhingna khu. Ijeh inem itile tunia namu Egypt mite khu nanu mu kit louhel diu ahitai. Nangho dingdet poupou uvin, Pakaiyin nangho dinga gal asat ding ahinai ati. Hichun Pathen vantil Israel mihonpi masanga, hin thah sim nge. Hichun Pathen vantil Israel mihonpi masanga chepa chu akikhendoh in mipi nunga ahung jotan ahi. Tunia jong eiho Pathen vantil ten eidinpiu ahi. Israel te apui bang banga eipui ahin, hijeh a chu nangho dingdet poupou uvin, atin Israel te jong Pakaiyin ahung vil kit u, amaho huhdoh dinga ahung akihet phat uva, bohkhum uva, Pakai chibai aboh u ahi. Tunia eiho jong Pakaiyin igentheinau le ikanau eijahpeh uva, tunia ihung vil phat uva, ihetthem theilounau hi Israel te toh ikikhehnau khat ahin. Hijeh chun tunin lunggil tah in igel phat kit uva, taona a inei diu hintin, hijeh chun jing nikhoa Pathen in alhagao va ihung vil uva, a-o a eihoupina diu ahin. Pathen in amanchah ho, khangdong Nek Robert ahin, amihem lunggel ho athisah jouva. Chule Evangelist pu ahin phongdoh dinga amanchah ahin, chule Bible chang hin sim dinga Upa Mangneo amanchah ahin, akoma tou jing dinga alhachanu ahin, chule mite ho dangdang hon, chule volunteer ho, usher ho ahin, chule chunikhoa kimangcha ding sound system ho, media ho, chule worship team hen lang ijakai jouse tunin Pathen henga taona ana neipeh soh kei u hite, ti chu akhatna hung hin tin. Anina hin, Pathen in eikouna aw hi ajalou hel jong ana um ji nalai na, kahet lou u ahi ti jong um e. Hitobang hon ahin hetdoh uva, ahin tahsan uva, chule tunia inam mipite ho atahsan lou beh ding ho vang chu ahile, tahsan lou dinga laitan hitauvin tin, ahetthem lou a atilchavei ho, asungol ho jeh a hethem theilou hon ahin hetthei nadiuvin tunin taona neipeh ute. Hichenga ding chun taona nanei u hitin, itao chaichai uleh aban program ina chal diuvin tin Pathen henga taona nei u tin kitao chaina nei tange. Hallelujah, amen. Kakipah uve Pakai. Nalungsetna jalin tuni nikho damna neipeh uva, neingansei nau banga lhagao meitih kong dinga neihin puikhom kit tah jeh un namin theng kathangvah uvin, na angsunga kathumna kataona ho jouse phatthei eibohpeh diuvin huhhingpu Pakai Jesu namin in kahung taouve. Amen. Kipa umin, Bible sim ding, Nu Kimvah ahung hi ding ahin, chumasanga chun, phonnom khat kanei in. Jing nikho a ikimanchahna diu program hi ilungbui soh kei diu ahi na. Itile pung ijat le lhun ding ham, ahilou jing nikho a iti kimanchah ding ham ti lungdong in um ding jeh a chu, lamkai ho toh hung kijat uvin, apha penpen ding ahin. Pung 8 na hi Pathen Lhagao Theng thuphon um ding ahi jeh in, hiche ngaikhom a kitup tah a ihung theina diuva hin, agenthei hahsa ho ding jong, chule insunga toh ding tham dinga boi ho jong, gelkhohna jal a chu, nilhah pung 6 ma program kipat ding, sun program um talou ding, ti chu ahi. Hiche chu nakihet soh kei utin, ajole, group dunga ini lhun teng uleh, pung ijat hitai tia hung kidong ama le ikikiu diu ahi. Tin, pung 6 ma program ana kipan ding ahi, ti toh, ana heu tin sun program umlou ding ahitai, ti nahet diuva Pakai mina. Pung 8 na thuphon um ding ahin, pung 6 ma kipat ding tile, chulai mun hi pung 5 la adim jeng tai ti het diu ngai na. Touna nom chang nom ho chu hung ma hung ding ahi jenge. Chuhin tin, tun Bible chang sim ding Nu Kimvah. Ama hung masapen in tin ama kichai chai le. Golhang Lenan, Pathen vahchoi la hung san tin. Golhang Lena kichai chai le Pa Thonglen in hin jop pen tin. Pa Thonglen bana hi Nu Vava hung hi pei ding. Aban bana hung kilha dingin. Amaho phat kan pe tan ahi. Keiman kahin simdoh ding chu ahile, Proverb bung 15 chang 3 ahin. Proverb bung 15 chang 3. Pakaiyin muntin hi amit tenin amusoh keiyin, thilse le thilpha kibol jong amelchih jinge. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kompao a insah inge, kompao a insah in ti jong um jin, online a hijongle, hilai a jong, ken kahet lou vanga, kom ho jong hung jao jin tin na. Hung jao ji hin, kompao a insah inge. Le hoinam hung um a cho. Ei dah in a, ei umpui thak ro. Ka hinkho a lungmong a um na si. Na manphatna ka nei tor thak na si. Tun lai phat hi u le nai le jat le phung um in lungset um a, in tuk in than a hung ka sok jo. Mihing um chan a ka tha um a jo. O ka Rongpu, na ralin nei a khan. Ei dah in a, ei umpui thak ro. Ka hinkho a lungmong a um na si. Na manphatna ka nei tor thak na si. A lei ka so phung mak tun su, phung ka sok so, a lem thei phung ma, hung in thei jo, hung in mu jo. Pha in lak jo, treat nung hung ka um jo. O ka Rongpu, na ralin nei a khan. Ei dah in a, ei umpui thak ro. Ka hinkho a lungmong a um na si. Na manphatna ka nei tor thak na si. O ka Rongpu, na ralin nei a khan. Ei dah in a, ei umpui thak ro. Ka hinkho a ka mong a um na si. Na manphatna ka nei tor thak na si. Na manphatna ka nei tor thak na si. Ka kipah e. Hello, hello. Hallelujah. Pathen vahchoina dingin, Pathen mipa la sem, Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve, ti hi. Avelin, hin sa doh kit nge. Kuki nam ka ngailut ka chate ka sah tauve. Leiset a phattheina sangpen Jacob phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hi kape. Hiche khel a phattheina hi um talou hel ding. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin nachang lhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Namasang u muthim lhangkal sem ho ahitai. Namau thildang kakoi tapoi nakalse diu jong. Sep talouva nachop khup joh u ahi ati. Hiche kipa nikho del hung dalha pouvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin nachang lhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Pakai aphai, phat jousen. Hallelujah. Namsung kitomona keiman kasuhcham dingu, napu napau gangchulsa ho kapeh kit dingu. Mun thuma ka-opkhumna jong soma kabe ding. Hiche lhun kahsen keiman navil jing nauvinge. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin nachang lhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Laltouna sangpen a tou Emmanuel Pathen chu, Seraphim ten vahchoina la ngai asahpi jing. Gabriel vantil in adinpi jing eiho Pathen, vanmin vahchoi jing lou ding eiho Pathen hing jing. Tunia kavil nau nikho hi um talou hile, kami Israel te Canaan gam a kapui lou ding. Cross a vannoi kalhatdohna jong umlou hel ding. Dihtah Pathen hin nachang lhah chu kahi ati. Nahampha uve kahung vil nau lungmong un leitiu. Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tau. Damna phatpha mantam tah eipeu Pathen kathangvah in, Pathen vahchoi la nampi kouna o khongai uvin, ti chu Pa Peter in asem, Nu Nenem in ahin sah chu kahin sah ding ahi e, pate a kona deilhen ahi e. Nampi kouna o khu ngai. Pathen ngailut kouna ahi. Pathen ngailut kouna ahi. I nam mite kouna ahi e. I nam mite kouna ahi e. Kouna mun jon in jeu hite. Kouna mun jon in jeu hite. Pathen kouna o kijahna mun. Pathen kouna o kijahna mun. CMFDI. Jolna loupin chen jing ute. Pathen bel a taokhom dingin. Taona maicham meimit lou dingin. Taona maicham meimit lou dingin. I Pathen in thu eipeu ve. I Pathen in thu eipeu ve. Taona a kon galsat ihiuve. Taona a kon galsat Pathen kouna aw kisahna mun, CMFDI. Cholnga louvin chensing ute, Pathen mel a taokhom ding hi. Nampi kouna aw kisahna mun. Nampi kouna aw kisahna mun. Ngailut kouna aw kisahna. Ngailut kouna aw kisahna. Nampi phatthei bohchanna dinga. Nampi phatthei bohchanna dinga. I Pakai kouna aw ahi. I Pakai kouna aw ahi. Pathen kouna aw kisahna mun. Pathen kouna aw kisahna mun. CMFDI. Cholnga louvin chensing ute, Pathen mel a taokhom ding hi. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Lhagao mangthai tampi aum e. Amaho khu huhdoh loi dingin i Pakaiyin einganseuve. Pathen kouna aw kisahna mun, CMFDI. Cholnga louvin chensing ute, Pathen mel a taokhom ding hi. Tahsa le lhagao galsat ihiuve. Tahsa le lhagao galsat ihiuve. Cholnga louvin tao jing ute. Pakai thahat songin tao ute. Pakai thahat songin tao ute. Galjona ichan diu ahi. Pathen kouna aw kisahna mun. Pathen kouna aw kisahna mun. CMFDI. Cholnga louvin chensing ute, Pathen mel a taokhom ding hi. Cholnga louvin chensing ute. Cholnga louvin chensing ute, Pathen mel a taokhom ding hi. Pathen in ibonchauva din phatthei bohpeh tauhen. Kipa umin Pathen vahchoi la ngaitah tah a isahpeh ho jouse chunga kipa thu iseiuve, namaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tun taona item eilahpeh diu Pastor Thangmang, Pathen phattheibohna chang pumin achaichan phat nahin lahpeh diu ama khut a phat ho pedoh tauvin ahi. Amasapen in, iva kikhom ho ahin, vannoi muntina tahsan chate, tuni online a pang ho jouse, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa min in kahin lim cheh uvin ahi. Chule tunin damna phat pha eipeu Pathen ithangvah uvin ahi. Kalunga kagel khat hi aumin. Hiva. A microphone jong kei jong thakhat chet hei tuh tho ding kan chang kai ve. Tulai hi atamjo a online in kapangin. Thu kisei la kisa ka vet na hile, thanom lheh jengin. Tu lah keu keu ahipon. Pathen thusoh ka ngai ngai ahile, hiche ti ding jong aumpon. Ama hina cheh a talent chom cheh a, athusei u khat chang kibang lou. Lam chom cheh a, sei ngan chang hen le. Mi khat phat kei cha hop to a nang hiche thupi nasei ding, nang hiche thupi nasei ding, tia kihoppi tabang a khun a. Akigotna jong kihepha louva kigong ahi, vajat lam chom cheh, kicheh sisel a sei ka vet a le, ka thanom lheh jengin. Lasa ho jong thanop um thei in. Chua ka lunggel a hung kilang chu ipi ham tile. Thusei them them ho isei sah jeh uva them ham. Thusei a ilhen ho joh hi Pathen amanchah jeh uva them ham. Lasa them them ho isah sah u ham. Asa ho joh hi Pathen in themna apeh ham. Ti ka lunga aumin. Chu ka ga gel a hile. Hiva thusei a hung dingdoh sese hi. Athem cha cha kilhengdoh a asei u ahipon. Kilhengdoh a hung dingdoh ho joh hi Pathen in amanchah peh u ahi ti ka mu jon. Pathen ka thangvah in. Hijeh chun hiva ho keu ahipon vanga thusei ding thi tamtah i um ve. Adingdoh a manchah jing ding ahi. Hijeh chun adingdoh penpen joh hi Pakai jal a jabol tah a Pathen in ama mangcha a ipi thu asei dem tia ngai, ipi ham gelkhoh tah a ingah u le na. Pathen amanchah ahi ti kahen. Chule lasa jong adang toh kibang pon. Lasa jouse lang didi a sei jongle a meaning um thotho uvin. Agilna khat aumin na. Chua ivet na ahile adingdoh taphot phot joh hi Pathen in amanchah u ahi. Chule hichu keu ahipon hilanga ipi ham mipi ho la asah u jong mun dang a lasah toh kilou pon. Hiche koi ham tile eiho kithangvah ding ahipon, imangcha u khat aum a. Hiche kihen Pathen thangvah ume. Hiche chu hin chule tuni hin, thupi a kaga seinom hi, kisutheng un, ti ahin. Janhi jong Doctor Seiboi in aseiyin, kisutheng ding thu aseiyin. Ama jong hiche thu hi agel khoh e. Kisutheng un, ahile thina hinkho kiti hi kum 30 jen ahin ministry a kalutna mong mong hi. Ahivanga thina hinkho mong mong hi kasei ngam lou. Kathuseina kajot pa thu ahin, thina hinkho kiti seingam um kasah lou khat chu ahi. Ahin tunia hi kadah kacham lou tobang kalungthim in eiseisah khen kahe in. Ahi chu thina hinkho sei ding ahi, kisutheng un, thina hinkho sei ding ahi, kakivel kakilhin mong mong lou ahi. Chu kasei ngam lou thupi khat chu ahin. Ahijongle tunia hi, eikou pau hin, kisutheng un ati ti jeh khat ahi a chu, tunia hi, iti sei phat teni kati ahin. Hijeh chun, kisutheng un ti hi, hoiya hung kipan ham ti hi, mun dang tamtah um jongle tunia kaladoh nom hi, Pathen Israel te ana seina, Potdoh bu bung 19 chang 10 ahin. Kei Pakai in ajah a, kei hou din tuni le jing, tuni le jing sung hin mipi kisil thengsah in, nichen ponsil kisop theng un, thaini a dia kigotsa dima um diu ahi. Thaini le Sinai molvum a hung kumlhang ting, japin eimusoh diu ahi. Mipi khohkal lou din, molbul a thokaiyin, molbul chu anailut lou diu. Phah jong aphah louna diuvin seipeh in. Molbul chonkha penpen chu thilo ding ahi. Songa selih ham, thelpi kaplih ham, thelpi a kaplih ham, khat joh hiding ahin, koiman khutna atha lou ding ahi. Mihem mihen gancha hile, chutia bol cheh ding ahi. Tha tei ding ahi. Sakhi kimu teng japi mol a kitolto diu ahi, ati. Mol chunga konin Mosi ahung kumsuh in Pathen hou dia kigot din mipi aseisah ta, aseipeh tai. Mihon von akisop mun, Mosin ajah uva, thaini a din kigouvin. Kigouvin lang hiche kah a chun numei le pasal jong kitimat dauvin ati. Pathen in athu phatthei boh piu hen. Janhi a Pathen thuphon ihung vil na diu. Ni thum ni le kahung vil diu ahi ti kajah a chu kalungthim a hiche agingin. Ni thum ni le kahung ding ahi. Kisutheng un, navan kisop theng un. Pathen atheng jeh a, theng angaichat dan dan chu, nupa hi jeng jongle, hiche kah a chu kitimat lou ding ahi tia ana sei ahi. Pathen theng kahi jeh a, tahsa jeng jong theng dinga ana sei ahi. Hilang chu khongai ti diu tin, hichea kona kasei be nom chu, mi tamtah in hethem naipouvin, inam pumpi dihchet in hethem naipou laiyin, amun chom chom a genthei hahsatna tamtah itoh jiuvin. Dih dih in, ajiuvin Pa Thonglen ni, Pathen vahchoi la, nikhat in ni ansa tan. Ama hung kavet na le kum phat jat nam khat hi, vacha, acha bom a kihen, cha khe tabang khat chu hin. Tua hi, vahing kilha su ahung bang tan. Pathen thangvah um lheh jenge. Ama vang asunga hi ham a ijat a pun ham vang chu, ahe hon hen tin, ahe long he hin tin jongle, sei ngai pon. Koi ja ham a pun ham ti chu, Pathen kihet nante. Ama kihe pon mun chom cha ham a pu tamtah um diu katahsan e. Hiche kisei pa le kalunga kilang ji hi, lekha missionary ho thusim kasim sim le, Romania gam a nungah chapang khat kum 16 ling bep khat hin, chapang ho Sunday school guh thim thim a, communist ho ahil hil a, Pathen thu chu atil kho kho le, Pathen thu amacha lheh jeng tan. Communist sepai hon ama chu CID in athim chan lhih, thim chan lhih uvin ahile, ahin hedoh tauvin. Achu agol vah ni, nikho hin, ajipa toh kichen dinga um laitah hin, hiche police ho hung uva, handcuff ahung buhpeh uve. Hijeh chun ahung mu phat na chu keima ding ahung ngai tai ti phat na chu het phat na chu jam louva akhut amadoh ahi. Tuna ka Pakai in ama toh kichen dinga khut jemcha kol eibuhpeh jin Pathen nang kathangvah e ti chu um. Hijeh chun Pakai tuna nang toh gimkhom dinga neilhen jin Pakai nang kathangvah e tia. Akilhenna, ajipa nguichat a mai le chila avetna, mipi avetna, adalhah a, jail a, kum 34 lang jail a um ahi. Chu kaga gel lai le tunia, masanga Christian persecution thusim a isei u. Sei u thugenthei le thusim a isei kihe khalou. Tuna ihoubung mama, i u le nao maman, peha isugenthei pa hi ve nai le. Janin Doctor Seibal kicheh tah in sei, ichu imelma u hi identify bol diu ve. Isugenthei u khu imelma u ahipoi, isupi u ahibou ve. Na, asunga imangcha khat um ahibou ve. Ati pa lou he na ngai in. Ikah la va lhagao phalou an man teng le, isupi jong chu isugenthei a hung pang ji na. Hijeh chun mun chom chom a hi genthei thoh uve. Ahivang hiche jouse hi Christa toh genthei thoh khom hi jeh uvin vangpha uvin Pathen thangvah um e. Hiche hi Christan ilhatdoh diuva kum 30 jen sunga genthei athohna le bolsetna toh chule thingpel chu genthei thohna hi themcha khat a value ihet thei diuva hi ithoh gimsah u ahibou ve. Achan ihom u ahibou ve. Eiho dia hiche jouse the blessing vangphatna ahibou ve. Ti kaseidoh nom in. Hijeh chun mi tamtah in hethem hijongle, hilai Pathen thuphon hin tun mi tamtah in, hilai thuphon ho khun Bible apai mang uvin, keiman kahe nai ti lekhabu amang uve ti henlang jongle, hiche Pathen thuphon ho jouse le, keiman kahe nai lekhabu le, tua kitatna lai ho jouse hin, Bible hi asumang ahipon, Bible acho hing ahi. Na, Bible acho hing ahi. Kalungthim a kaga gel lai le, hiche thuphon ho jouse jal hi, masanga Bible ihetdoh lou ho jouse, hung hingdoh chu um. Pathen study bol leu chun, Bible hi, masanga Bible maimai tah hi vena le, chat le lut tobang kamu chu um. Na, mi chi ipi kisei ni kihelou, mi nung kihedoh. Na, ipa thilsoh kona Bible khu lang thilsoh hung kitoh. Hung kitoh soh kei chu vel Bible khu chat le lut kamu chu. Na. Hijeh chun, ahilou le vaihouva. Iti Pathen chun, vannoi leiset nam pumpi na Kuki te chu, kanam lhat ti mo mo da cha cha nam na ta he tiu chu na. Chuche vel kit le Bible luna le Pathen in vannoi chitin namtin sempa chun, vannoi huhhing dinga chu Israel te chu kanam lhan tah a koudoh a, nam len tah a sohdoh a, chuche chu Jesu Christa in pensah a, huhhingna natoh chu. Hiche Pathen mama chu tuna hi kanam lhan e ti pa chu ajeh ipi ham toh hol ngai u, kidon lou chu na. Nia chu tuna kan nan lhan nei ve ti, an gel va le, va kon a chi mu pam tan. O, vannoi leiset pumpi. Chutin namtin hijat ngailutna jal a Pathen in Israel te akoudoh, alhendoh pa amantam dan. Ajeh lentah neiya akoudoh ahile, tuna Kuki te ka nam lhante pa, ajeh lentah um ding ahi ti eigel doh sah u chu. Pathen thangvah in um hen. Ahile ipi dinga jeh me vidai pin tao kholai mun seh seh mi khovah kou ham. Ti vanga chu ivet ni ahile, o Pathen jong, Pathen in vannoi mun tin jouse a um chu me, mun tin jouse tao ti chu me. Ahivanga Israel te jong hi, Israel molbol a, Sinai molbol a chu, nang kisuhthei ding nahung diu ve tia kou chu le na. Mun tin jouse a, na umna uva um tauvo kahung ding, naboncha kilam ti lou pi chu me. Hiva muna nahung diu, nakisuhthei ding, nahung ding, ikimuto diu ve ti chu la. Hiche Pathen chun, tuna Kuki chate jong, hiva hung uva kimuto te, tu chu hi mo na um am. Na, hijeh chu Bible chu hung hing doh chu. Ahile, ipi ham, iti Pathen chun, thilha chu aman dam, Pathen le thilha Satan chu melma ahi. Ati vanga chu ivet na ahile, ya, Saul lengpa, Exodus bung 3 chang 1 ivet na ahile. First Samuel bung 16 chang 14 ivet na ahile, Pakai Saul chu alungthim ahoi tho, alungthim thilse agen phat a chu, Pakai lhagao vin Saul chu adalhan. Hiche Pakai in asunga thilha asollut e ti chu, lhagao bou asollut e kiti chu. Hijeh chun First Samuel bung 16 chang 4 a hin, Pakai lhagao vin Saul adalhan, Pakai hin Saul lhagao vengse khat in Saul abol gim lheh jenge ti chu na. Pathen lhagao vantil te ama thu thu, Satan lhagao ama thu thu chu. Chutile tuna hilai muna Pathen in lhagao bou asol a, hiva evangelist ten amatna asuhkhen thei, iklava alunggel jouse ahung seisah pa hi Pathen ama control na hi chu na. Hiche igel doh chu Bible toh kidoh mama hi chu. Ahile, tun iti Pathen lhagao chu mihem sunga, Pathen chu mihem sunga lut dam. Neh raba sunga chu iti lut dam. Jou thu iti vanga chu, pi Ezekiel themgao vin, Pakai lhagao kasunga lut in, eidinsah tai ti kit chu la. Na, achamcham a thil som poi, Bible toh kitoh soh kei khova natong pa hi lava natoh a na. Thupong pa jong Bible amanchah, atoh jouse jong, ani toh sangan jong va, peret la chi si jing po chu. Hiche tabang hi aumin, ahile hiche Pathen chun mihem sunga iti lut thei ding ham ti sei kit na ahile. Mihem sung keu keu ahipoi, Mose toh kimu ta chu hamboh sunga lut chu la. Hamboh sung lut chu la, hamboh kisoh a mei nga hung kou chu la. Ahile tun Pathen chun hamboh khat chu achom a kou sai tele, o khat hung jing ding chu la nga khun na. O khat hung jing ding a tun vet tikah khat na, ipi ham Moria lhanga maicham sema Abraham in, achapa lupsah a, atha ding got laitah a chu, o khat hung jing chu mun chu ma na. Bol hih in, chu kho bol in ta, direction eipeh chu. Hichu Pathen o chu me. Amavang, hamboh chu Pathen, hamboh chu Pathen akisei ti melchih dinga chu, ana ilut le, hamboh a chu, meikol a chu o hung jing chu. Hinai lut ten, mun thenga ding nahitai ti chu la. Chutile Pathen a thilse bol jouse chunga thaneipeh in, mihem sunga jong lut thei ahin, athilse bol sunga lut thei ahin, ama tahsa jong kiphong thei, ama thu, ama authority ahi ti kichen in. Hiche Pathen mama chun, Jesu Christa leiset a hunga chu, song ho hi hung aodoh thei ti chu la na. Hiche pana hiva thilsoh jouse, Bible eisuhhing piu chu. Na, tunia, lhagao bou hung kiphongdoh teng le, tulai mi kimkhat in ipi asei em tile. Naote ho khat, Delhi a, ajipa sepai pang khat aumin. Ama phasin tu jong van pang mai ti inte, kha online a hin. Aman khatvei chutia kahung doh le ti chu. Kan kitoh dang doh kikhop khom na min kiha si le, aboi a min tin. Kikhop khom u le, hilai a dam uvin ti chu. Hilai a khu thilbol theina khu, thilha a kona bol uva hin. Amaho khun sa phan phan kha ava ave ti chu. Ava pastor khan phat a kicha lim bol e ti chu chu. Hichu koi ham kaginmo ta, pastor thaneo kaginmo chu kei hin. Ama chu phat a kicha guhthim a galim bol ti chu thahatna khu bol u ahi ti chu. Chuban kalungthim a pastor thaneo kilang jet. Ahin pastor thaneo chu che kalungthim a kasumil thei chu che ipi ham tile. Chonset le Pathen hinkho sei chu. Masang ihinkho chu thil chom a sei jang. Hiva kaunga pat a vang hi, chonset lungthim kiti jouse kakoidoh tai, tia Pathen athangvah chu. Na. Chonset a lungthim jouse akoidoh phat na, athusei masang toh kilou lou chu. Kisang cheh cheh na. Lhagao powerful tah thusei hi chu. Hijeh chun evangelist na mai hallelujah ahap me. Na, hallelujah ahap me. Ahinkho hi Pathen thangvah ding tam val na. Hiche seidoh pa khun lhagao a eivah u chu. Ama bou, ahelou hon gul khat vah dinga sei pa u kho ahi a na. Hiche chu ahi a kikham lah dan chu na. Achunga het pau le, palau het pau hi. Akitoh lou dan chu lainat na ma um khat chu hi. Ama jong chu kathim noi e ti chu. Kitohmo behseh kathim noi e ti chu. Lhase loupi chu, lunghang loupi chu. Kitohmo van mo chu lungset na va chu kipah e chu na. Kitoh lou dan ma het gil e chu. Chuche chu kan kote het louvin, kahung pan kahung pang thotho ve ti chu. Hiche chu, hiche chu amuchen hon kimuchen behseh. Na. Amuchen hon kimuchen behseh. Hijeh chun tua hi va, testimony khat le ni guhthim va kisei thei pon akija in. Houbung in member hi kah diu le no thu ahitai ni kah uvin. Na, katoh nom le ni kah, no thu kei va kikah pung kati chu. Kholai lhachan atoh le va, lhachan atoh pa kikalna umlou. Hilanga ihou pau Pathen chu hiva kiphong ahi a chu, akikalna imacha um lou a chu. Houbung a ina toh nau chu ihon, va chu kihai thei lou chu. Akikal ahi lou a chu. Amavang chu, amahon hai tauvin ti jongle khoh poi. Tui thapal a ni dal doh ve khoh poi. Ti ngam na kium ta chu. Ipi jam te kimuchen val chu na. Hijeh chun hiche muchenna pa chu eikipasah uvin. Hijeh chun vetna hile, thanop umin, kipah umin. Khatvei a pastor koi ta, ahen khat pan asei chu. Ahen Bible a lhagao mei, lhagao mei aumpoi tin, tuna lhagao mei thu kasei ding ahitai. Ahile, Pathen in Israel te chu Egypt gam a pat a ahin pui a chu, hiche lhagao mei a chu ahin pui chu kigeldoh lou na. Jan le meilom chu lhagao mei hi chu la. Hiche lhagao mei a hi chu, U Pau le MDC pun. Hiche lhagao mei le meilom chu ipi toh tekah a. Hiche meilom chu asunga chu AC um e ti chu na. Kigeldoh lou ve. Hilai thanop um dan dan hi Pathen in athem them a, aman nom pa man le kichai jeng. Upa Mangneo teacher bou chu preacher soh le kichai doh ve. MDC pau le politician bou chu preacher soh le kichai doh ve. Aman nom nom kima koima da thei kium lou. Na. Pastor lou upa thil chom ta, aman nom pa kima ta jong, khapi hung ding doh, na ding doh sa va, na sei thei thotho diu. Hijeh chun sung ban mangcha thei dia kigo pa eiho jong manchah u bou chu. Hiti thanop um tah chu ahin. Hijeh chun i vetna le tahbeh a kigeldoh lou. Ahile Egypt a kon hung kitol uva chu Israel te aphun phun uva ahile. Para phun aphun dei vam kum 40 gamthip nan jot uva ahile keng u pom khanam, na van u se khanam atan doh a chu kadoh kin doh nu chu. Na, hiche tabang a hi tu chunga i Bible i sim sim uva, ahivang tamtah i meaning kihelou pi chu. Mi an dam jongle tu chunga hin va Pathen in hung vil nau thu pon lou jouse, Bible a thil um jouse tamtah hung chat doh chu. Na, hung thah hi nai chu. La jong hi ngai chu. Hijeh chun tujing tujan i la sah ho hi. Ahile hiva i la sah ho hi. I sah chim dia sah ho bou chu. Thu kisei le kisah, i thusei le sah tamjo hi nung gel leu chun. Hiva i la sah thusei ko nung gel leu chun. Ipi kagel dam kalungthim a hi. Nilum ngailou Zion khopi. I sah chim dia sah chu. Ahivang i va sah u le, ipi ham um chu na. Hiche ipi ham ta ka suhto chu ipi ham ta le. Gari a engine ki start louva free a kilhai tabang chu masanga hi. A engine khu kai lou. Na. Pathen thu i sei u jong. Ai la ai sah u jong. Atamjo hi. Imo sah sah u ahivang engine kai lou ging lou khat um chu. Hiva Pathen thu i sei ho, mun a jouse kati dih poi. I la asah pau hi, la sempa ni ipi jeh a sem am ti chung mi ni khat hung sohdoh chu na. La sempa ni ipi jeh a sem am ti khat hung kigeldoh chu. Hiche thu hi, hoiya kona hiche hung doh ham ti khat chu feeling um thei chu. Ipi ham tile, hiche hoiya kon ham tile, hiche lhagao la a kisem ho chu, hiche lhagao neipa Pathen chu kijop mat tel chu lhagao te mi ni hung lengdoh chu. Na, Pathen thu jong ala chu che mi ni a hung lengdoh thei chu. Hitabang hin. Hiche ka ga gel a ahile. Emmaus gojona chete nin. Luke. bung 14 chang 32 a chun, amani khat nin khat jah a, lampi dunga eikihoulimpi lhon a, Pathen thu eihilchen lhon a chu, ilunglhon soh lah lah jeng u lou ham, akiti lhon in ahi. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun, ahethem lou tamtah hethem hijongle, hichea Pathen ihung vilnau thuphonna kona hi, Pathen thu jouse ilungthim hi soh lah lah khat um ahi chu na. Hiche soh lah lah khat um ahi. Hiche pa hi ahung lou ahet thei lah lou. Hiche hon kit ahi. Hiche kipana pa hin tuni chan eichimsah lou chu. Hi thanom umtah chu Pathen vahchoi le sah teng uva ahile, hiva music band ho koi ham tile, mitcho ho bou chu. Na, mitcho eilam ka thanom tah Pathen vahchoi la sah chu ahivanga, amaho hin music abol a la sah ho koima mu lou pi chu me. Ahivang ibonchauva vangam lim a Pathen vahchoi khom uva, Pathen van la tobang isah khom u chu. Ahinla, phat khat le Jesu Christa atahbeh mong mong in phondoh pi teng le chun, mitcho hon jong khu mu ding, ibonchauva thanom tah Pathen vahchoi khom diu chu. Hiche agim nam tam khat ijah uva chu. Pathen thangvah in um hen. Hiche Pathen chun, hiche Pathen chun tunia hi kisutheng un ati ahi. Na, hiche Pathen chun, na nampi katun na dingin, kahung vil na diuvin, nakoma kahung na dingin, kisutheng un eiti uve. Hijeh hin, Doctor Seiboi in aha sei kei jeh in. Hiche kisuhthengna pa hi, lhagao kihoi pon tahsa chu khopi jong thengse lha diu ahi. Na. Hijeh chun mihem hi, tulai eiho thengna khu mu jouse thengna khu iti uve. Eiho se thengna khu pa hi tahsa chep le mum thu bou chu tamjo hi. Na. Hijeh chun tahsa chep le mum, ithengse ta le thengna le kium e chu, chu khui lou pi chu. Mi khat chu Christa hinna anei teng le, hichea kona thina hung lengdoh pa chu thina ahi jana. Christa hin neilouva, thina hinkho nei ho chu phachom lou bou chu, akisil theng bep mai a phachom lou chu. Ahinla, tahsa a chepna mum kei hi Pathen lungsetna, kapan kaneo a pat insung taona in khu kha a chu, chepna mum lungpang hi ka free in. Ahilouva le, kaneo a pat a Pathen hu lam kana gel khoh e. Ahivang hiche themna chamkim poi. Na, themna chamkim pon, themna va cha um poi. Hijeh chun tuni chan geiya themna khu kasei ngam lou pa hi, hiche chep le mum a kathemsat vanga chu, kathem thei louna um ahi. Hiche tua jong hi, hiche lungthim theng louna pa um um nalai ahi. Ahile chu kaga gel lai le, hiche chonset lungthim ivop pau hi. Ipi ahi tadem. Ahile, Christa hinna nei phat hiche chonset lungthim jouse bei ding hitam. Ken tuna kakibot pa kalel khe hi, nang imacha nagel lou khet hi chu. Pa chu nang boi lou. Ahile, nang boina pa chu ken holong kati kit lou mai thei na. Ahivanga hiche chonset lungthim nei pau, Pathen kisutheng o ti pa hi. Pathen in lamangpi thei talou ham. Hijeh chun Paul in, katahsa chunga lingba eidot jing khat um e, Pakai koma, nei lahpin tin kataovin Pakai in, kangailutna buling seh e ti chu. Hijeh chun ihinkho uva hi struggle hi ipi ding u. Tun, John bung 8 chang 31 langa khun, isuhsim a ahile. Pakai Jesu le, sei Juda ho kihouna a chun. Pakai Jesu, koi le kasei jom jing a chun kaseijui dihtah ahin, kaseijui dihtah nahiu le. Atah chun najalen sah diu ahi ti chu. Ahile, Juda ho chu Egypt, Israel, Abraham chila kei Egypt bang sun kachang kha pouve keiho, jalen kahi ve ti chu. Abraham cha dei ka na, ahivang, mi chonse chu chonse na chun soh ahen ahi ti chu. Na. Hijeh chun tuna jong ichonsetna pau, tuni tah khat na kei nei la cha ka free tha nei ahivang, hiche chonset lungthim pa chu, kan theisah ahi chu. Na. Ahile vang, nang, khaini ne nahim, talam ne nahim, judo nahim, hiche jouse nasuhgen, natousot theng le chun, namsot theng le chun, hichu nasuhgen thei chu. Hiche thilse pa hi mihem soh ahen ahi. Hichea chu mi a free teng le chu jalen ahi, tia asei ahi. Hijeh chun hiche jalen na dinga chu ipi ngai ham tile, Christa toh hinkhom a hiche chonset chu kikhen ngai ahi, tia asei ahi. Hijeh chun tunia hi, thina hinkho angaidan hi Pakai Jesun. David in Psalm 24 chang 3 chang 4 a chun, Pakai lhaovum a kal thei koi hija, ahuina lut thei koi ham. Thilse bol lou, mi lungtheng, doi hou lou, jou thu a kitep lou mi ahi, tia asei chu. Hijeh chun Pathen toh kimuto thei dinga hi thenna hinkho ngai je, ti hi ahin. Hijeh chun Pakai Jesun ipi asei em tile, Matthew bung 5 chang 8 na hin, mi lungtheng ho anunnom uve, amahon Pathen amu diu ahi, tia asei. Mi lungtheng ho anunnom uve, tia asei pa hin, Christa jal a alungthim kisutheng, Christa toh hingkhom hon Pathen amu ding ahi, tia asei ahi. Hiche lungtheng, mi lungtheng, thenna hinkho kiti teng le hin, khatvei jong kasei khan, kapan athi kona thusei kasumil thei pon. Kapa hi athi kon chan geiya houbung lamkai na pangin. Ama hi ahai tan ding insung taokhomna kasem uva, uva chu pate kei ama sei dungjuiya chu la kasah uva, uva chu hai tan e. Ahai teng uva second ni le thum ahi dam, mil jal a hung kithoudoh kit na, lungtheng, lungtheng, lungtheng tia kinunglup kit na hi chu. Kalungthim a ging ging jeng ahi. Lungtheng, lungtheng, lungtheng tia nunglup kit na hi. Keima kilungsoh tah ahi, alagao hinkho ahi, Pathen toh kimuto ham, huhhingpu toh kimuto ham a chu, lungthim, mi lungtheng lou hon Pakai amu lou diu dan chu amu jeh a chu, hiche chang ihung dalhah peh ta kalah ahi chu. Hiche kavet na le uva, hiche Bible chang hi akisim doh seh le hin chu kageldoh ji chu. Mi lungtheng ho nunnom ahiuve, amahon Pathen amu diu ahi, ti chu. Hiche ipi ham tile jong kipan ham tile, Sinai mol a jong chu, Pathen toh kimuto ding phat na chu, Pathen Egypt a kon ahin puidoh a, alungthim u chu theng, Pathen atahsan u chu athengsan koi ahitan. Hiche keu chu ahipon, atahsan u chu kisutheng san uva, Pathen toh tahsan lhagao va kimuto dinga chu, thu ati pa chu geldoh um e. Hiche Pathen mama chun, na nampi katundoh toh kahung vijil ding nahiuve tia asei hin. Tua jong ni thum ni le hung ding aum tah jeh in Pathen ithangvah uve. Hiche Pathen hin, na nampi katun ding ahi. Na nampi katun na theina dingin, na gam u athengin koi uvin. Nangho jong kisutheng uvin tia eikou kou jeng uve, eitip tip jeng uve. Tunin jong Pathen in, nang le kei chih vang ahipoi, thip vang ahipoi, kihambol vang ahipoi, ahung masanga pat a eimusa uva, tunia ama henga nampi thagel a tao ding le, ama houin a eina lhendohsah uve tia ti sumil lou ngai e. Na, vannoi mite lah a, Pathen Israel nam alhendoh a koudoh a, Egypt a kona Canaan gam ajotsah banga tuna, inam pumpiu thalhenga Pathen in ahung masanga pat a selection abol a, eilhen uve tia kilah diu ahi. Chutile amichang cheh hi, hiva pastor thusei ho toh reng khat ive ti kilah u ngai chu. Na. Hiva pastor upa thusei ho chu ma thupi ahipoi. Tuna hung ho jouse hi Pathen in, hilai muna chu nang tou ding, kei hilai muna tou ding tia Pathen eilhendohsah uve. Ibon a ithin u kibang chet ahipoi. Pathen thangvah in amen. Hichu tuni hi inam mite ho ikoidoh te diu te. Atahsa le vangpha, atahsa le mavang ahi ta mavang. Nampi thalhenga Pathen alhendoh eiho chengse hi, tuna Pakai in athi dinga eikou ahi. Na, athi dinga eikou ahi. Hijeh chun jing le hung, ni thum ling ni jing le khun, hung kit ding ahi, Pathen ithi dam amu ding nam. Pathen in inam pumpi dinga alhendoh, adeilhen chate hi, ilungthim u theng nam. Ahile itahsa in idol u theng nam. Pakai, Pathen lungset in, chet mong kathengset le, hitobang lampang kathengset le, hitobang lampang kathengset le. Tiu te kati e. Na. Hijeh chun tun vele chun. Pathen tulai adam ho tamtah hilai hi, lhagao bu ahi, Satan ahi, thilha ahi, topkong gospel ahi, leitol gospel ahi, gamtin sei jongleu. Adam ho mama hin, hiva hung kiphong hi Pathen hi jing chu ta amon aphondoh bou chu. Ipi jeh a phondoh ham tile, thilha te gamtin asei vang va hung la hung ngam lou u na. Abana, hiva thuphong pan kei chungnungpen laltouna chungnungpen a touna Pathen u kati chang pan asei pa, tuni chan geiya hi, achunga thanei koimacha umlou. Na. Ahile, eihon in ima het tau chu la, jana, Doctor Seiboi in, Israel te galsat ahi chu. Israel te galsat a chi chu, kijou de kilal dam ta chi ve put jo di sa chi ve ti chu. Pathen thangvah in amen. Ahi chu Pathen assurance ape sao ta bou chu. Amaho hatna jo di hilou, Pathen thahatna jo di a chu, ngap lal lou cha chi la jo ve chu. Hiva kona kagel lou chu, ipi ham tile tulai board exam lai ahin. Class 10, class 12 board exam lai ahin, acha jong phat tan tin. Ahile tua achate alungkham dan chu lekha sim khovah ding diu chu pass le teitei dinga. Ahivanga hitu chu Pathen thuphon thil bol hi vana ahile. Exam bol dinga chapang pa chu question le answer abu kichoi khom a sunga lutna tum tah kikopi tabang hi chu. Chu pass ding ta chu le na. Ahi chu asunga bu che bol a hetsa Pathen copy le pehsa ta chu. Chutile ama kicha talou pi chu me. Hiche tabang chu inampiu sunga thilsoh jouse hi. Inam lamkai group sung ve leu chun miching mithem chu lungkham ahi chu. Hiva o khat chang kilungkham lou. Na, kilungkham lou. Ve leu chun hilai suhmang te ha gu na bol ta chan bol va. Jum so di, suhmang pho di hi, ti va chu, ipi ham angol pho. Pathen la kiphong thotho. Akikhom te la kidim thotho. Ama va eiho in ginmo ta, o, itabang thilsoh nung na ginmo lai ta va, thilsoh je va tang na. Lampi hung bing, gal um, tuchan gei boina so la la je hoilang lui lam kihet talou chu um. Kong, biha, akong hi nei kiladoh a, alha kiladoh a, hui nung sema sema tho. Galilee dilen chunga seiju te lungkham dan kipei tabang tai, inam lamkai ho, ihoubung lamkai kipei hi va chu, eiho la kikhin khen. Eiho Pakai Jesu Christa toh anikna nung musa ki imu. Ahelou kihesoh kei ahivanga abol ding khat aume. Ipi ji ham tile, Pathen thuphon hadam a adam va pana chu eihon thil khat vang soh ding ti ini ginmo tau chu. Na. Hijeh chun hilai atin jou lou ding kihe, asumol pho jou lou ding kihe, ahung ngam lou ding kihe. Amavang, inampiu tungdoh dinga hung pa tou dan a thil kibol vang hi, adonbut um te ding ini ginmo sau chu la. Hiche tabanga hi, thil hung soh, thil hung soh kina tuchan kidot bet na hi chu. Hijeh chun WhatsApp group ma meeting ho thusei vet le kin um ta momo lou. Amasa GMF la lungdam madam tho jou va lungkham lai pang kit nai chu. Na, eiho kiboi lou. Ahi chu ipi ham tile, Pathen in, vannoi nam pumpi, Gabriel, Michael vantah gakhol in, Noah sah jou ding aumpoi toh, declare la bol sai chu. Amavang, ama itahsan lou jeh uva Pathen in gal hi control tho chu. Anom le lha kang ding, anom le tuchah ding. Ama thu hi bou chu. Hijeh chun chungnungpen Pathen in vetsahna chu, ama thahat bou gal le jol vetsahna chu, agal a lha kang tile hin, Myanmar hung kitil jet na. Myanmar te habol abol ding ti phat le, Pathen in acontrol kit bou chu. Hijeh chun tulai Pathen eikou ve hi, nagam u thengin mang vo tile kidon lou. Tu pat nai kani bol lou va ahile, iti iji cha kivah ding ham, ahilou meichang kichot ham itiu chu, Pathen in imeichang ijahpi kit lou piu chu. Na. Hitabang hin hijeh chun, i Pathen ho hi, veleu chun, ipi ham, asei langa kilop tauva, kei ijat bol vang kikhelna um talou. Hijeh chun thil um lang hi kidimset jing ata chu. Pathen in la, nagam u theng mang uvin, nangho theng uvin, lhagao mangthah gel uvin, gel kho uvin, nagam ding itao hiuvin, ken nangaichat u kahen na, nathupsah le jong kapeh ding ahi ti chu. Hia, ilah uva thusei veleu chun, lhagao lama thusei loi, revival lama thusei loi, chule, tun da khan a Doctor Hegin thu asei teng la khan, iva thuphon le, vannoi thusoh ho, ahung kimat dan ho na. Atekah chu la. Tu pat na Pathen thusah dungjui a, ipi ham, lhumlam langa ipi soh ham, USA le Israel te, chule Iran te thilsoh jouse Pathen thuseina sunga um e ti phondoh a. Abana, nagam u, nathupsah ding jong kapeh ding ti pa thilsoh jouse ve nai le, thil hung kiling kiling chu. Ahile, khatvei chu Mon Hangjo in interview bol khat. Kol langa kei nei bi ho khat. Interview bol a chu. Ama chal doh a sei sei ja ahile no hin GMFDI nahet kha uvam tile. Kahe kha hi ve ta nui, nanuisan chu na. Athingnoi lamkai pa GMFDI het lou mai thei chu. Ahivanga tunia lamkai na sei ji tan. Adem ho jo, tunia lamkai ho jouse boncha Pathen manchah ahi bou chu. Hijongle, hijongle Pathen manchah ahi bou chu. Atahsan, atahsan dungjuia amanchah. Atahsan, atahsan lou manchah. Tun Donald Trump khu GMFDI hepha hi ve ta. Ahivang apa le manchah ahi bou chu. Na, Modi jong hetpha lou. Ahilou vai le, Netanyahu na hetpha lou pi ja boncha Pathen in amanchah ahi bou chu. Na, Bangladesh government thilsoh, North East a thilsoh, Middle East a thilsoh, sutu thu le chun, Burma langa Kukite, Nagaland, Assam, i chen chu thilsoh jouse ve le chun, Pathen thilgon soh, abona Pathen control bou chu. Asunga Adam ho jong pang, apom ho jong pang, phalou um kit nalai. Na. Abona hi Pathen natoh chu. Hijeh a hiva hung kiphong hi Pathen u hin. Na Pathen u laltouna chungnung pen ma toupa chu kahi. Noi ka nam lhan nei ve. Tuni nikho hi anam lou hile Israel te thusim chu um ponte ti chu. Le vale loi se kisim na um ponte ti le ve chu. Na. Ken ka bang ka sei tan. Bank langa chapang ho tuition ka coaching bol ka i doh a le chun seating arrangement ka ha hai ti chu. Hilanga ta khu tu ko to ko to. Phat u si kisai je ti chu. Ahile Pathen chu sim te la pana a program go seating arrangement bol pa chu. Aloupi na tu no ni mu pha ai chu. Na. Hichan kei gil ta tu na hi vang tu pon si si jong hi sim te la pana ni gun tup sa ta chu. Na. A sim te la ni gun tup sa pa chu tu na i ho hi sim te la pana i lhan ai pon. Ama va i tahsan du je i lhan u vai chu. Na, ya sim te la ni gun sai je program ma lhen doh a um kha pau i te vang pha i ta vam. Pathen thangvah um e na. Ya je te bang vang loupi tai chan u va hin. Mi kimkhat na hethem pon, evangelist te ni nung jui le le la na kisei. Pathen thangvah um dan chu, aman na tot i hon ke phalou, i ho ta na man he phalou. Ai bo cha kisei mo ta na to ho mu chu. Tulai live, live ati uvin. Hilai Pathen thusei live ahi dan dan. I thusei pat tah vale. I sunga um te rui pi bol ham kiphung ji chu na. Lhagao mangthah khat kihuhdoh ji chu. Jani chu nal kasa mong mong. Pastor Seiboi va thusei ja mi hung kipulut ta. A table khu te bo, min khu te ta. Kasei tho tho ta, sei tho sei tho tho ta lai chu. Pathen kathangvah e. Na. Pathen thu homto nan chu God is speaking ama loupi chu. Pathen thu sei bou chu. Pathen thu sei chu aman ngah thei lou chu mem. Thanom me chu sei chu kasei tho ta ta pei chu kanui ja hi chu. Chu loupi val na. Mini va hin pulut ta ama khu va sei tete chu mem. Chu ama hoi tho de Pathen thu sei chu aman asei bou chu. Ya chu langa Pathen thu sei chu. Langa mangthah kihuhdoh. Thah chu sei le lhagao mangthah huhdoh na council um jing. Hiche idam thei pa kiti chu, amaho khu i melma pa natoh nai bou ve. Ti kal dang um poi. Hiche tunin u le nao te ho. Thil dang tamtah in sei sei tauvin. Hichun Paul in, ahile Hebrai sun pan, mi jouse toh kicham ding le thina ding hadel un. Hiche tilouva chu koiman Pakai amu lou hel ding ahi, ti chu na. Hiche mi jong adang u le nao toh koidoh tin. Eiho mopohna hi. Eiho mopohna hi, koin ahetthem lou jeh uva isugenthei thei u. Ikidodoh mai thei u. Thu kaja le, amin sei dang katin, iloi ho khat hi, jing Pathen ni jou phat le khun, namin kilah toh tan, napot dai tai. Ati jeh uva chu loi ho di seipi chu. Amin sei dang kati o. Namin kilah di khosung a khun napot dai tai ti chu. Hiche kavet nai le, ama chu le mi melhoi tai kit. Ale thilbol thei tai kit, Pathen manchah mi kit chu. Kavet le, kagel le, tuchima kisei ji. Hiche nu hiche pa, oimo dan dan. Thil a ko khua kisol jongle anung dal doh de, anung sot doh de ti kagel doh chu. Adeimo dan u chu kati na. Adeimo dan u chu asot doh u chu. Chu kavet nai le. Nahoimo dan hi, hiche pa hoimo dan khu, thil a ko khua kisol jongle anung sot doh de chu kagel doh chu. Ahivanga Pathen jal a hung kinodoh, hung kisodoh thei chu Pathen in. Jesu Christan ni 40 le jan 40 an ngol a taona mana chu gong keng ding ta chu, gal an jo ahung a chu vantil ten ajen uve ti chu na. Tahsa a lhagao Pathen thudol a bolset ha thoi thoi, i thoh galkai teng le chun, hichu khu kichang chu, kei katoh kha hichu khu. Hiche nang natoh kha te katahsan e. Ta imona jong hilou, Pathen thu jal a bolset ha toi toi, i thoh galkai lhagao hinkho nom dan khu. Hiche va Pakai vantil ten, Pakai chu malis abol, chu malis ajen uve ti chu. Hiche chu kana feel diu chu. Hiche tunia tu changa Christa jal a ihung vil nau, nampi ingailut jeh uva ihung vil uva, Ihuhvil nau, tahsan jal le, taona jal ma thupi nit jal a, bolsetna chang ho jouse hin. Gal ijo teng le, lhagao a helna le kipana imu teitei diu ahi. Chule, ithohgim nau hi athohna hipon. Tu chu hilai thuphon a kicheh dan dan chu, hiche tuna va thohgim ho jouse assurance kicheh sel a pe chu. Na, phat khat le hiva nahung nau nasit nalai diu ti chu. Asit nalai diu ti bol kei kakimat mat jing hi chu. Kalung na chim thei lou na. Tam naho tamtah hi ka-o cha lou mai chu. Icho la naho la nang la kamu jou kei pon. Isopi te pha phal hi kaho cha di chu. Tua cha kati te kikhel lou pat ding ding jing. Phal phal vang Pathen kathangvah behseh. Pathen dam, amang hoi tho dan tin Pathen ana pen tin. Dingchang mel ahi. Ei vang ni vang a bolset tamtah tu mai thei ahi. Dingchang mel ahi. Ahile, gamin phat nom khat chu. Pu Thangboi, T Center jong pangcha khe na. Dingchang mel. Ama social media ama ikhat chu la, subscriber lung tamtah hol di chu la ama va. Pathen min a dingchang mel tu chan ka live ei bolpi u chu. Na. I bolpi jeh uva ka i kipa thu kasei ahipon. Pathen jal a dingchang mel jeh a, kikhel lou jeh a Pathen kathangvah e. Akimu ho kasei ahi. I lah uva jong sound system a neipi ho le, ading ning ahi. Pangcha khe a. Khuchot kibol to jal Christa jal a pangcha khe um uvin. Kimkhat jong ahung ho jong. In langa sumi pise ho la, Pakai buchin keh na, pangcha khe um uvin. Pathen ahe e. Hicho jouse chu Pathen in, na kisit nalai de, nan sit nalai de, ti nalai chu. Nangho bon chu nan kisit uva le kihou e kati diu tam, khatvei ni veng ho hi. Ka ye hung si chu kati. Hijeh chun Pathen thangvah um e, Pathen thangvah um e. Kimkhat chu athon nang pouvin, thilpeh le chimkit po lai uvin. O, cha de tamtah um e. Hichun, hichu kipana kasei uvin tin. Hichun, Jacob in asei kit in, Jacob bung 4 chang 8 na hin, Pathen kom nailut un, chutile aman nakoma hung nailut ding ahi. Nakhut u sutheng un, chonse ho, nalungthim sutheng un. Lungtho nei ho, tin asei ahi. Hijeh chun, Pakai nei di dan. Pastor pa le seipi uvin. Van leng hi van a le vasa ti bep kimu chin, hijeh chun kimu chu. Anai phat a len ahi. Pathen chu nai chan, nai chan gei theng ham, chan gei len ham. Israel te molbul a kimuto a chu, amu kah langa alal kheh uva ahi. Ahivang amu phat uva chu len behseh, theng behseh a, anai lut ngam lou chu na. Aloupi dan chu. Ahile, Israel te bon chu, amolvum, ahung kumlha lou lai a chu, o, alen be, pe ha, loupi behseh, va kave ngam pouve, vo Mosi, nungsol to phatante, tiu chu la. Ahile, eiho mu hi, iti chang phalou chu. Na, Pathen toh kinai lou dan dan u hi. Tu chunga hi Pathen toh kinai themkhat feel eibol u chu anop dan hi na. Anop dan themkhat feel eibol u chu me ya chu. Hiche Pathen chun kakom hi nai uve ti chu me. Kakom hi nai ding ho chu kisutheng un ati ahi. Navon kisop theng un. Kisil theng un tia sei pai tulai. Tahsa van kivei pon. Lhagao van thupi jo ahi. Lhagao van kisutheng set diu. Vetiu chule. Itahsa van jong. Avon hoi von pha thupi lou chu theng sese a hung ding. Sa van kinei ul uva thil chu mai ta, sa van neina van kisop theng uva, thil sen ahung diu. Pathen thangvah ding. Lhagao vang tahsa kisutheng diu ahi chu. Pakai nampi thalanga taona mang ding le, nampi mei, taona mei ti ko dinga. Thandoh lai pan hi Pathen thangvah uvin. Na ikou nau hung jeh a thon hilou, aman ipe thotho diu ahi. Hitiang chule eiho jal a hi, Israel nampi kilhangdoh jal a hi, vannoi huhhing a um banga hi, eiho jal a inampi Pathen atun ding ahi. Pathen thangvah un amen. Hijeh chun eiho dinga hi, Pathen dinga, Pathen ithangvah uva. Pathen inampiu, achonset jeh uva, akitemna asumolpho lou dinga Pathen dinga itao diu ahi. Ti hin, tuni chun Pakai in atheng ding adei uve. Ama hung kit ding hi, hung vil jing diu ahi, ihung vil jing diu ahi. O, kachate tah hi, masanga sanga theng jep tai. Tahsa a theng jep tai, lhagao a theng jep tauve. Ati thei diuvin kihambol ute, u le naote ho. Hijeh chun aphatseh a eingailu uva, eivil jing uva, jinga jong eihung vil kit diu. Hijeng Pathen thangvah in um hen lang. Chule eikou pauvin, eikimuto dinga hung pa anga, Pakai in kisutheng uvin, nagam u sutheng un, nangho kisutheng in ti bangin, eiho jouse jong tahsa jong lhagao jong kisutheng ute tia, Pakai mina chomcha kitepna hin tin, hiche khamkham Pathen in apha ama le boncha le phatthei boh peh tauhen. Chu hin tin, tun boncha vel lang sa talouvin, Pathen in ilhen uva ahi. Pathen lhendoh ipan jiuvin Pathen thangvah utin. Pathen in inam pumpi a thi dinga akoina chung chuna, eiho chang thi dinga akoi jeh chun Pathen anga kisutheng dingin kikatdoh jing u hitin, kitao jing u hitin. Hichung chuna, inam lamkai ho, chule iva lhasate ho jouse jong Pathen amanchah ding taona mang utin, chule jinga Pathen hung vilna diuva jong hin kilhandoh u hitin, kisutheng ute, ti hin tin, chule thuseina kaja ahile, Pastor Seiba, Doctor Seiba jong hi chevah ding ahin. Hichan gampi a hung ahin, in nang lhun a hi evangelist nun koi kova hung nahim ati bep seu ahi. Hiti ahi. Koima na koima kium lou, alhacha ipan Pathen chu eipui uva ahi. Hichun ama jong kile ding ahin, bara ho a kit aram ka kithei pon, koi jong le bala thaman kihol kit mai thei in tin, jong anei pan khet nan ti, damsel a ahin dan a jicha Pathen umpi ding taona manpi utin, ama jong dam le bitna Pathen phat atip alhin phat le, dam le bitna mun a lungthim ding taona manpi kit ute. Chule hiva, thusei lasa pang jing ho ding jong Pathen dinga taona manpi utin, lhacha ho jouse ding jong taona manpi utin. Chule lhacha ho jouse jong hiva, taona man a hung, ajicha insung dalha hung ho jouse toh taona kimanpi khom cheh utin, ibonchan tao utin keiman achaina mang tang kate. eingailu uva, vanlaltona chu nungpi natoh uva, akitepna banga natonga, kitepna banga ihung vel jing u Pakai, hing jing Pathen. Kakipah e Pa, tuna chan geiya namin a tao jing thei ding le nangin kanampiu kitundoh dinga, lhagao mei, taona mei ti kung dinga, kanampiu a dinga lhendoh a neikoi jin Pa, vangpha kisan namin tin kathangvah uve. Hichan geiya tahsa dola vet dinga gimtah a kaum uvin hinla, kanampiuvin musit nei uvin, bolsetna gimbolna, hahsatna lam chom chom in katoh uvin. Hiche avangse kahi uvem tia alhasetna ham ta, hamsetna ham ta vangse kisah lai uvin. Nangin phat khat le nahin sit ding ahi ti kit in Pakai. Kathohna jouse in nahen. Kathohna jouse hi nangin adol cheh a tohman peh ding nakoisa jong kahe uvin Pa, namin tin kathangvah in ahi. Vangpha kisah sang uva, tuna nathu jeh a bolgim natoh ho jouse joh hi, mi hampha kahi joh kakimu uvin Pa, namin tin kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, lungset tah in, ijemtia ka Pakai Christan thingpel chunga, He Pa, amaho ngaidam in tia ngaidam athumpi, melmate a ngaidam athumpi masat pen bangin Pakai, anjo le kanampiu tungdoh dinga hung nahin, kanampiu ka u kanaote eibolgim jeh uvin Pakai, lungnatna neineipi louvin, nangman neingaidam pen lai nang katao nalai uvin ahi. Lungset tah in Pakai, nakitepna neisumilpi uvin. Tahsan chate jong hiche nakitepna lhun kah chu hilai kalha lou ding ahi Pakai. Lungset tah in Pakai, ijemtia thuhgimna kanei jongle Pakai, neivou jannatpi hih uvin Pakai. Amavang kanampi dau nakitepna vang neisumil hih in. Hichun Pathen, nangma dungma jat chon jongleng, nang tilou ihuh ding dang aumpon. Chule kisuna thi dang kanei lou ahibouve Pakai. Akum akuma gal kahin to uva, kudong kasuh uva, panbi bei, isempa, isem uva isa umlou tobang hinkho kahin man u ahi. Nangin neivou jat nei jeh uva tu chunga hi kanampiu tungdoh a nahung kiphun ahin. Chijeng jong hin nangma jeng jong hi jontaina cha kanei u ahin. Lungset tah in Pakai neilainatpi uvin, neilunghanpi uvin, neingaidam nalai uvin tin nang katao uvin ahi. Hijeh chun nangin neilhen bang uva hi Pakai, tahsan chate hichang beh hin nampi thalenga Pakai, nanga natepna hi kajui u ahin. Pakai, Lot ne Abraham in mi hijat tahsan mi 50 lhing le nasumang lou ham tia ana tep ahin, keiho vang mi 50 asei ahipon, mi asang asang kalhing nauve Pakai. Iva ilhomsa jongle muntina, vannoi muntina, online a panga tahsan chate tamtah kaum nauve. Hiche mel neivetpi uvin lang, kanam mi ka u kanao ho bolse, thilpha, thilse bol uva neilunghanpi lou ding hi kahung taovin ahi. Hichun Pathen, nangin jinga nahung vil nakitepna, nahung vil kit diu ahin. Nam a kitoh kimuto dinga thina hinkho ngai ahin. Pakai, nangin kisutheng un tia nami Israel te naseipeh banga, tuna keiho kisuthengna kitem kahiuve Pakai. Alai tobang kisutheng jongle nanga diuva thengpouvinge Pakai. Lungset tah in neilunghan hih un lang, namin jal a kahung kikhop khamkham jong hi, chonse kaum jal a theng, tahsa lhagao a theng lou kaum jongle, athenga neisempi ding hi kahung taovin ahi. Pakai, kangai uve Pakai. Nahung vil kal kangai uve. Na-o kangai nom uve Pakai. Nanga kona thupha kajat nom uve. Lungset tah in Pakai, kachung uva natepna molso tei dinga nang katao uvin tin, hiche na dinga hiva lhacha pang ho kahiuvin. Nalhacha teni hi namipa ahin, chule ahung kalsong ho kabonchauvin neichanglhai uvin. Nang louvin kahai thei pouvin. Nang louvin kahing thei pouvin. Nang louvin kal kason pouvin Pakai. Lungset tah in Pakai, neichanglhai hih beh uvin tia nang katao ahi. Kaikhan diu ahitan, jinga thaiya program ho jouse jong nangman neimapui tauvin tia thangvah pamana vangbohna thuma, Huhhingpu Jesu Christa min in kahung taove ahi. Amen. Jing le Pathen in eihung vilna diu, phat ikikhopna diu, ikingahkimna diu, mipi lasah khomna a, tuna la lamkai ho maman eipui kit diu ahi. Anom lheh jengin, tuna la lamkai ho chunga kipa thu isei u ahi.